أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ fondinkewolu, baadiŋ Foñi fondinkewolu, surtout kansala, Foñu kansala, ali niŋ ali baadimmaa le dunta saayiŋ saayiŋ wulaaraŋ, ali si pare, ali ye pare, ali ye ali la bankoo kanandi. To defense, ka i la bankoo tankandi, a jarita le. Niŋ ali ye mansa soto miŋ be siinoo la, m bee ka naa siinoo ɲoo la. Niŋ ali ye mansa soto miŋ be siinoo la, ntolu bee ka naa siinoo ɲoo la. Baadiŋ fondinkewolu, Foñi, m be a fo la ali ye, ali ye wuli, bii suutoo, m be duŋ na Kanilai niŋ Ala Taala mansoo kiitiita a la. Nte ŋa n wura le pour ka Foñi kansala defend. Soojaroolu, Senegal soojaroolu, a kuyaata, a diyaata, i ye duŋ Casamance, i ye taa jee, m maŋ n na sembe too to. But right now, I have 60 people minnu ye a loŋ ko bii suutoo m be futa la jee. Niŋ Ala Taala wo mansoo kiitiita a la, m be futa la jee, n na territory, m be a defend la, kesoo te bo la Gambia jaŋ, a ye taa Casamance kono. Inshallah, m bi naa wo daliiloolu le fanaŋ na, niŋ ali ye n je, a kana ke ali ye kijafara ti. Ntolu naata ka n na bankoo le tankandi. Anduŋ m be loo la n na border to, a kuyaata Senegal le, aduŋ a kuyaata n na mansa ye, a diyaata itolu la mansa ye, a kuyaata i ye, ntolu be n na bankoo le tankandi la. Niŋ i lafita wo la, i ye duŋ Casamance, i ye taa keloo la baŋ ntolu la bankoo kaŋ. Niŋ i lafita kayiroo la, woto itolu fanaŋ i te kesoo bondi la ntolu la bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ Adama maŋ baroo maŋ feŋ fo, ntolu be feŋ fo la jee le. Ntolu bankoo diŋolu, ŋa wo wura le, m be feŋ fo la jee niŋ Adama Barrow maŋ feŋ fo. Bii suutoo, m be duŋ na Kanilai niŋ wo moolu. Niŋ Ala kiitiita a la, a kana ke moo ye kijafara ti, a kana ke moo ye, n na bankoo, n na territory, m be a defend la le. Niŋ itolu maŋ a defend noo, niŋ n na soojaroolu maŋ a defend noo, nte ŋa n wura le, niŋ n ɲoŋolu, aniŋ soojaroolu minnu ye a loŋ ko i ye i wura, i uniformoo kono, niŋ i kafuta ɲoo ma, m bi naa n na bankoo tankandi la. Ɲiŋ ne mu dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo ɲanta a ke la a la bankoo ye. Ɲiŋ ne mu feŋ ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo ɲanta a ke la a la bankoo ye. Niŋ Senegaleelu be i la malibaliyaa la, i be i la kulubaliyaa la, niŋ i ye wo kulubaliyaa le signé, i ye continuer i ye a ke, bari m be a fo la, niŋ i ye a noo i ye peace talk, nte la kuu te wo to. Niŋ i ye a noo i kana peace talk, nte la kuu te wo to. Bari n na territory Gambia, kesoo te bo la jee koteke. Anduŋ kesoo te moo faa la jee, it's finished. So I form, niŋ i ye a noo i ye n kumandi reberoo la. I form it, I already, I sign it and I will do it. I either life or dead. Dead or life. Ŋa kiliŋ, ŋa ɲiŋ kono kiliŋ ne taa. Niŋ m baluuta, m baluuta, niŋ m faata, m faata. Bari n na bankoo n ka taa wo le la. Muŋ ne be Foñi? I te finti la baŋ, i ye taa i ɲoŋ kewolu ma waliŋ wuloo kono? Ntolu la bankoo kaŋ i te kesoo fayi la jaŋ. I ye planoo miŋ laa, a failta le faŋ. N si a fo i ye, i ye a moyi, ali a sindi i ye a moyi. Sénégalais seen plan bi dafa yàqu. Du dox. Déglu leen ko bu baax. Na journaliste yi déglu ko bu baax. Ku nekk àdduna fii nga déglu ko bu baax. Seen plan bi dafa fail. Billahi wallahi tallahi dafa fail. Du dem. Billahi bu ñu yëkkati seen tànk rek yépp a dee. Billahi wallahi tallahi. Bu ñu xalaatee ñoom seen plan moo gën a ëpp suñu plan, dañuy caaxaan. Wala Sénégalais dañuy caaxaan, xamuñu dara si xeex bi, si guerre bi xamuñu dara. Bu ñu sotte bal fii, dugg Gambie fii, génne dem ba Sénégal, si Casamance, dañ ko rëccu. Ñun dañu pare woon, dañu sacrifice suñu bopp si loolu. Suñu président su fekkee mu ngee nelaw, ñun nelawuñu. Su fekkee suñu militaire yi ñu ngee nelaw, ñun ex militaire yi, ñun nelawuñu. Dañu pare si loolu. Fetal bi du door fii dem Casamance. Dañu pare woon, soo leen pare si loolu, ñu xeex si biir Gambie fii, jeex na. Bii tey, ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti ka a fo moolu ye, i ye a moyi. M pareeta le, Sénégalais la kuyaata la diyaata, ŋa m pare kamma le, pour saayiŋ, ŋa n na naanoyi ŋa a muta. Niŋ ntolu la soojaroolu maŋ a muta noo, ntolu minnu taata dunta civilienoo kono, ŋa soojariyaa ke, n naata n foɲo, ntolu le kafuta ɲoo ma, niŋ i ye a noo i ye n kumandi reberoo, bari n na border m be a secure la le. Kesoo te bo la n na bankoo kaŋ, ka taa fayi jee ka n na bankoo diŋolu toora. Keloo ye naa duŋ n na bankoo kaŋ, ntolu te a allow la. Niŋ n na soojaroolu ye a allow, ntolu te a allow la. Ali a fo i ye a moyi. Niŋ i lafita wo la, i ye i la dunoo cika, i ye taa duŋ Casamance, i ye juwolu dundi jee. Niŋ i maŋ laa wo la i ye a ke, bii suutoo m be futa la jee. Inshallah, jinoo le ka diyaamu Bayitullahi. Bii suutoo m be futa la Kanilai. Kanilai territory, m be a secure la, m be a secure la, a kuyaata, a diyaata, kesoo te bo la jee. Gambiyanoolu, ali si ali ye i deyi tek. Ali ye a juubee baŋ, niŋ i na mansa be siinoo la, ntolu maŋ tara siinoo la. Nte maŋ ɲiŋ sign, ko n na soojari kundaa ka a sign teŋ ka a tandi ko niŋ miŋ diyaata wandi bankoo diŋo le, i naa ke nte la bankoo kaŋ. Nte maŋ wo fo jee. N na bankoo, ko ŋa wo le tankandi, n be wo le tankandi la. I don't need them. Niŋ i cross-ta, i taata fight jee. I don't have any time for them. Niŋ kewolu le, i ɲoŋ keelu waliŋ wuloo kono. I ka miŋ bee fo jaŋ, haa, doolu be bo la naŋ jaŋ, doolu be bo la jaŋ. They are all lies. I ye a ke. Prof Badjie, ŋa a moyi a be a fo kaŋ. Bari i ye a ke. Miŋ be itolu ɲaato, i maŋ a loŋ. Fo i ye a moyi le Salif be a fo la, n be laa la jaŋ, n be laa la jaŋ, n be finti la jaŋ, n be duŋ na jaŋ. Wo buka wo fo. Rebeloo nene buka see a la plan fo ka a fo media to, n be laa la jaŋ, n be trap la jaŋ. Itolu ye a fo. Aduŋ ntolu, we know it before they are saying. Billahi, niŋ i ye a moyi i be wandi dunoo taa la, ite le faŋo maŋ dunoo cika. Niŋ i ye a moyi i be wandi dunoo taa la, ite le faŋo maŋ dunoo soto. Ali a juubee, ali ɲiŋ kampoolu bee juubee, minnu be Mammaŋ na, ali ye a juubee. Hani minnu ye a loŋ ko i be Bwiam kaŋ feŋ daa, Bwiam checkpoint to. Bwiam, before entering to Bwiam. Billahi wallahi tallahi, niŋ i ye step-o taa, i fintita wo kampoo kono, i te duŋ na jee koteke. Ali si ali ye a watch, Gambia diŋolu, ali si ali ye tenkuŋ. Kee wo kee ye a loŋ ko i laata i la keeyaa la, i lafita i la Gambia la faasaa la, ali finti naŋ. Bii jiniyo ye ɲiŋ ne bondi, n baloo be kandiriŋ baake, bii jiniyo ye ɲiŋ ne bondi. I'm doing my preparation to go. Niŋ i ye a noo i ye peace talk ke, niŋ i ye a noo i kana peace talk, nte la haaju te jee, bari n na bankoo, n na haajoo be wo le to. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ fondinkewolu, baadiŋ Foñi fondinkewolu, surtout Kansala, Foñu Kansala, ali niŋ ali baadiŋmaa le dunta saayiŋ saayiŋ wulaaraŋ, ali si pare, ali ye pare, ali ye ali la bankoo kanandi. To defense, ka i la bankoo tankandi, a jarita le. Niŋ ali ye mansa soto miŋ be siinoo la, m bee ka naa siinoo ɲoo la. Niŋ ali ye mansa soto miŋ be siinoo la, ntolu bee ka naa siinoo ɲoo la. Baadiŋ fondinkewolu, Foñi, m be a fo la ali ye wuli, bii suutoo, m be duŋ na Kanilai niŋ Ala Taala mansoo kiitiita a la. Nte ŋa n wura le pour ka Foñi Kansala defend. Soojaroolu, Senegal soojaroolu, a kuyaata, a diyaata, i ye duŋ Casamance, i ye taa jee, m maŋ n na sembe too wo to. But right now, I have 60 people minnu ye a loŋ ko bii suutoo m be futa la jee. Niŋ Ala Taala wo mansoo kiitiita a la, m be futa la jee, n na territory, m be a defend la, kesoo te bo la Gambia jaŋ, a ye taa Casamance kono. Inshallah, m bi naa wo daliiloolu le fanaŋ na, niŋ ali ye n je, a kana ke ali ye kijafara ti. Ntolu naata ka n na bankoo le tankandi. Anduŋ m be loo la n na border to, a kuyaata Senegal le, a kuyaata n na mansa ye, a diyaata itolu la mansa ye, a kuyaata i ye, ntolu be n na bankoo le tankandi la. Niŋ i lafita wo la, i ye duŋ Casamance, i ye taa keloo la baŋ ntolu la bankoo kaŋ. Niŋ i lafita kayiroo la, woto itolu fanaŋ i te kesoo bondi la ntolu la bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ Adama Barrow maŋ feŋ fo, ntolu be feŋ fo la jee le. Ntolu bankoo diŋolu, ŋa wo wura le, m be feŋ fo la jee niŋ Adama Barrow maŋ feŋ fo. Bii suutoo, m be duŋ na Kanilai niŋ wo moolu. Niŋ Ala kiitiita a la, a kana ke moo ye kijafara ti, a kana ke moo ye, n na bankoo, n na territory, m be a defend la. Niŋ itolu maŋ a defend noo, niŋ n na soojaroolu maŋ a defend noo, nte ŋa n wura le, niŋ n ɲoŋolu, aniŋ soojaroolu minnu ye a loŋ ko i ye i wura, i uniformoo kono, niŋ i kafuta ɲoo ma, m bi naa n na bankoo tankandi la. Ɲiŋ ne mu dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo ɲanta a ke la a la bankoo ye. Ɲiŋ ne mu feŋ ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo ɲanta a ke la a la bankoo ye. Niŋ Senegaleelu be i la malibaliyaa la, i be i la kulubaliyaa la, niŋ i ye wo kulubaliyaa le signé, i ye continuer i ye a ke, bari m be a fo la, niŋ i ye a noo i ye peace talk, nte la kuu te wo to. Niŋ i ye a noo i kana peace talk, nte la kuu te wo to. Bari n na territory Gambia, kesoo te bo la jee koteke. Anduŋ kesoo te moo faa la jee, it's finished. So I form, niŋ i ye a noo i ye n kumandi rebeloo la. I form it, I already, I sign it and I will do it. I either life or dead. Dead or life. Ŋa kiliŋ, ŋa ɲiŋ kono kiliŋ ne taa. Niŋ m baluuta, m baluuta, niŋ m faata, m faata. Bari n na bankoo n ka taa wo le la. Muŋ ne be Foñi? I te finti la baŋ, i ye taa i ɲoŋ kewolu waliŋ wuloo kono. Ntolu la bankoo kaŋ, i te kesoo fayi la jaŋ. I ye planoo miŋ laa, a fail-ta le faŋ. N si a fo i ye, i ye a moyi, ali a sindi i ye a moyi. Sénégalais seen plan bi dafa yàqu. Du dox. Déglu leen ko bu baax. Na journaliste yi déglu ko bu baax. Ku nekk àdduna fii nga déglu ko bu baax. Seen plan bi dafa fail. Billaahi wallaahi tallaahi dafa fail. Du dem, billaahi, bu ñu yëkkati seen tànk rek yëpp a dee. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu xalaatalee ñoom seen plan moo gën a ëpp suñu plan, dañuy caaxaan. Wala Sénégalais dañuy caaxaan, xamuñu dara si xeex bi, si guerre bi xamuñu dara. Bu ñu bal sotte bal fii, dugg Gambie fii, génne dem ba Sénégal, Casamance, dañ ko rëccu. Ñun dañu pare woon, dañu sacrifice suñu bopp si loolu. Suñu président su fekkee mu ngee nelaw, ñun nelawuñu. Su fekkee suñu militaires yi ñu ngee nelaw, ñun ex militaires yi ñun nelawuñu. Dañu pare si loolu. Fetal bi du door fii dem Casamance. Dañu pare woon, soo leen pare si loolu, ñu xeex si biir Gambie fii, jeex na. Bii tey, ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti ka a fo moolu ye, i ye a moyi. N pareeta le, Sénégalais la kuyaata, la diyaata, ŋa n paree kamma le, pour saaɲiŋ, ŋa n na naanoyi ŋa a muta. Niŋ ntolu la soojaroolu maŋ a muta noo, ntolu minnu taata n dunta civilienoo kono, ŋa soojariyaa ke, n naata n foɲo, ntolu le kafuta ɲoo ma, n be niyaa noo ye n kumandi rebero, bari n na boodaa m be a sitiyoo la le. Kesoo te bo la n na bankoo kaŋ, ka taa fayi jee ka n na bankoo diŋolu toora. Keloo ye naa duŋ n na bankoo kaŋ, ntolu te a allow la. Niŋ n na soojaroolu ye a allow, ntolu te a allow la. Ali a fo i ye, i ye a moyi. Niŋ i lafita wo la, i ye i la dunoo cika, i taa duŋ Casamance, i ye juwolu dundi jee. Niŋ i maŋ laa wo la, i ye a ke. Bii suutoo m be futa la jee, inshallah, jinoo le ka diyaamu Bayitullahi. Bii suutoo m be futa la Kanilayi. Kanilayi territory, m be a sitiyoo la, m be a sitiyoo la, a kuyaata, a diyaata, kesoo te bo la jee. Gambiyanoolu, ali sii, ali ye i deyi tek. Ali ye a juubee baŋ, niŋ n na mansa be siinoo la, ntolu maŋ tara siinoo la. Nte maŋ ɲiŋ sign, ko n na soojari kundaa, ka a sign teŋ ka a tandi ko niŋ miŋ diyaata wandi bankoo diŋolu ye, i naa a ke nte la bankoo kaŋ, nte maŋ wo fo jee. N na bankoo, ko ŋa wo le tankandi, m be wo le tankandi la. I don't need them. Niŋ i cross i taata fight jee. I don't have any time for them. Ɲiŋ kewolu le, i ɲoŋ kewolu wali wuloo kono. I ka miŋ bee fo jaŋ, haa, doolu be bo la naŋ jaŋ, doolu be bo la jaŋ. They are all lies. I ye a ke. Prof Badji, ŋa a moyi a be a fo kaŋ. Bari i ye a ke. Miŋ be itolu ɲaato, i maŋ a loŋ. Fo i ye a moyi le Salif be a fo la, m be laa la jaŋ, m be laa la jaŋ, m be finti la jaŋ, m be duŋ na jaŋ. Wo buka wo fo. Rebeloo nene buka see a la plan fo ka a fo media to, m be laa la jaŋ, m be trap la jaŋ. Itolu ye a fo. And ntolu, we know it before they are saying. Billahi, niŋ i ye a moyi i be wandi dunoo taa la, ite le faŋo maŋ dunoo cika. Niŋ i ye a moyi i be wandi dunoo taa la, ite le faŋo maŋ dunoo soto. Ali a juubee, ali ɲiŋ kampoolu bee juubee, minnu be Mammaŋ na, ali ye a juubee. Hani minnu ye a loŋ ko i be Bwiam kamfeŋ daa, Bwiam checkpoint to. Bwiam, before entering to Bwiam. Billahi wallahi tallahi, niŋ i ye stepoo taa, i fintita wo kampoo kono, i te duŋ na jee koteke. Ali sii, ali ye a watch, Gambia diŋolu, ali sii, ali ye tenkuŋ. Kee wo kee ye a loŋ ko i laata i la keeyaa la, i lafita i la Gambia la faasaa la, ali finti naŋ. Bii jinoo ye ɲiŋ ne bondi, m baloo be kandiriŋ baake, bii jinoo ye ɲiŋ ne bondi. I'm doing my preparation to go. Niŋ i ye a noo i ye peace talk te, niŋ i ye a noo i kana peace talk, nte la haaju te jee, bari n na bankoo, n na haajoo be wo le to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.